abalungi abali ku Hawaii media bambi kyabe ekyomukolo kubanga mutugoberera nga mubona emboozi zaife akitwizamu amaani tasaba n'abayaka bakali ku subscribinga to go ahead and subscribe nga woli kubona embeera y'amaziga embeera ya kiyongobero emotoka wano tuli mu bitundu by'Iganga era nga emotoka letomeragaine era nga omuntu mulala afiire mu driver amawire ti malungi nge tuli kujja okubakobera wabula nga nkali kweyongerayo nenda kulamusa ku bana ife abaislam abali mwezi gwe omutukuvu abali kusiba nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mbendeza akasibo ekirungi Ramadani enungi Katonda abaga byababye mwenda ni mwabandi abatali basilamu mwene omuli kusiba tuwire ko kunti abakristayo bona bakajja maiso n'okusiba mwenda bambi mbendeza ekisibo ekirungi Katonda abawe bye mwetaaga nze Yazid Yolisigira bambi okutuuka gano nvuire waife mu busedembikado kiba kyangu ino drive okufuira mu motoka tuwere kwa mirundi mingi nti akabenje kagwawo drive emotoka ajiza kuluyo olundi oba olyawo mwene yawona abantu bafa mwene yawona wabula ku mulundi guno akabenje akabairewo kaberewo bwire kabere kachafu kabere kanaga era nga driver mwene bambi afirirewo Webitawera kunemba jaji yangeriwo. Owe omusada kuba ngekaiteka. Kampani. Nakamba bani tata. Ebeire elinga kabenje kano kagwire mu bitundu by'SMS kiri kundege yoge kibuga ky'Iganga ku luguudo nene highway oluva Iganga okuja Eidinda emotoka ya trailer eya cement eyabaire eva mu bitundu by'Eidinda weyambala gaine n'emotoka ya fuso ebere ngetere ku byamaguzi nga kujja mu bitundu by'e Kampala era nga akabenje kano kabere kanagaino kabere kacyafu ino kabere kabino nga wowulira nga emotoka ya trailer ekubye emotoka ya fuso ya jinyogontola ino n'emipira egyemberi gyavwako driver abaire emotoka ya fuso bamunigira awati nga azira walumukira bambi era nga ono bambi afirirewo tibaire byambi byangu mbera ebere ya maziga wano batukobaire nti akabenje kano kagwirewo kusaawa awo 10-12 edadaako abantu babe bali kwekita nadala abaisilamu nga bali kulya daako okwetegekera okusiiba olunaku olwaleero era nga tukitegeireko nti emotoka eya fuso ebeire nga yetiise ebyamaguzi ebya plastic nga kuliko ebikopo kuliko amabaafu kuliko obutebe kuliko kapeti n'ebintu ebindi era nga emotoka eno ebeire nga eva mu bitundu by'Iganga ng'ejja e Kampala nga yeri kutwala ebyamaguzi bino batukobeire nti emotoka yafuuse n'ebeereko ebyamaguzi yabeire nga yabitwala mu bitundu by'e Kenya wabula bibere byabasuubuzi ab'Iganga nga bali kubitwala e Kampala era nga omukidi emotoka tasobola kubita ku boda ya Kenya nga timaze kusasula bya musolo bene bintu bino tukitegeere ku nti babeere nga bamaze okusasula already omusolo custom babaikiriza ebintu bino okubitoola e Kenya adeni okubingiza Uganda bijje Kampala baye bali kubitwala era nga bavuze bulungi okuva emalaba baide Iganga era nga oda kulalo kuncho anebeere nteekateeka eya bene motoka eno ebintu bino okubyongera ebyamaguzi okubitwala e Kampala baye bali kubitwala bambi okubitunda owatwera abaire ava mu bitundu eby'Eidinda obwire bwire ebere kulumuka ino speed
so kiteberezebwa okuba nti oba oli awo abeere nga ali kusumagira muku yena agira okwekanga nga avuire ku mukono gwe yaja yayambalira emotoka eno era nga emotoka eno ya trailer bambi ekubye ine emotoka ya fuso driver ayas yetulekanga ati na ayas wa mkibuga kiganga abeere nga akali ku steering eya fuso era nga wano bambi akabenje kamwaganire bakuba motoka ye bajiniga ino ono bamunigire ku steering afrenga bamunigire ku steering tabe nakasera ka kubukamu oba kwerwanako kuva mu motoka bamunigire ku steering era nga wobonera era engeri bamunizemo bambi obonera lange embeere ebeire nziwino tekiba kyangu nga wemba kobeire ba driver bano okufuira mu accident ebisere bisinga emotoka lino badibala wabonanga bimusobeire ku yakati ngisule eno bangisulere ayono bamugemye oba nakyeta anaweya ekyekango bamunigira ku steering ye bambi era nga okumananga fuso okumananga twera yabaire engeri ku speed ya yiri ekubye fuso eno emipiira gyavwako emipiira egyembere givuireku yagwa wale wansi n'empeta dona ed'omwinjeni eno dolala davwamu n'ekintu ekindi yagikubye yeefuula yeewanika emipiira ekyo nekiragira era nga bambi tibebeire byangu abasiraamu ababe basitwike okulya daako okumpi n'ekifo kino n'abawulira ebintu nga bikonagana bakati ekiri eyo bagira okufuluma bambi nga babona akabenje emotoka litomeragaine daga n'amawulire gatandise okusansana abakubira n'abobuyinza bakubira ni polisi yeiganga idye yakola ogwayo era nga ekimotoka ekitwera ekiba ekije etololo polisi emaze era okukigema bakitwala ku police station yeiganga ene emotoka fuso iyo nanga we muri kubona mu background neyo bana bava kuleta breakdown yona bali kugitwala ku police station bambi yeiganga wabulanga kitebereze banti driver trailer yaberenga ali kuvuga speed ningi ate yandibanga yaberenga ali kusumagira nga moko kube mbelebere ya bwire awo nga buli kucha so bitiye bebeire afiride ni ayas tutegere kuli ayas era nga ayas ono mumanifumbo mu kibuga ekiganga aberenga ebisere bisinga abawe no ku musigito gwe Madina nga kwasalira eri yavawo yajja mu mirimo gye bene bya maguzi bino baide wano era balete motoka eyindi ababitola ku motoka enefu ni akabenje bata ku motoka eyindi era nga basose kwirayo ku mukibuga ekiganga babone ntekateke dinabo boli awo okubyongerayo yebisaniro okuba wabula wabaire woko okusika emiguwa kuncho oba akavuyo kuncho awo polisi wegezako okulwanagana n'abantu ba bulido ababenga abaidikano okwenda okwiba ebintu bino okunaga balumuke abantu ba bulido abandi olubwene nti accident nga kuliko ebintu ebyamaguzi bo ekyokubona engeri bayamba batya ate abantu babaye bali kwenda kutandika kunaga bintu bino kubitwala kulumuka nabyo wabula polisi egeza kujakola ogwayo yagoba abantu bano era nga mali esinga bambi esigairewo nga beneyo bava kujagana bambi bagitwala omwami ono na Ayub ni mwene byamaguzi bino Ayub tukobere kuku akabenye kano kutuuka okugwawo tuwire nti ayasi yabaira parkings
ayasi abaira ali kutambula tabaira parkinze nga ali kutambula nga ava olwebusiya nga ali kolekera Kampala. So bwatuuka wano wagati nga ali kunina motoka loole ey'ekika kya tata magulu 10 ebeere ya mukala nderu bale babona nga baba yali kulambala eki nga abanoniisa yebali bagira okulya mu kigambo mu gyatomera ng'olwedde amaze okola ki okubatomera. Ayasi yafiira bamweta Ayasi Mpala era ye afiride ku sport yamukuba yamusula mu lukonko wano. So mu biseera ebisinga tolanga ba driver babanga ni chance okulumuka babuukamu aye ono lwaki kyamugemyawo bamunigira ku steering embeera yabaire eti oba oliawo nga ageziza ku okumulumuka ile eno ayo already yalumukire ye ku mabali yamwaga ine yamugemera yabanga akubye side ye driver ene wali amunigire. So uti Ayasi abaire abawa era ajazikibwawa Ayasi abaire abayina amaka ebuseyi yaba nebulubandi bajamuzika kamuli busaidi dabulopaawo ono bamugemye driver w'emotoka ere yetuliwulanga zitwera alumuike aluvire mwati yamala yalumuka era tagemeibwa era ziramutegeire kumana nti tubone bwa motoka ati tumutegeire. So ngaiwe mwene bintu bino ojja kuyamba otya Ayasi okufuna obwenkanya kuba alina family ye yabeera alabirira butisaawe eno mujja kumuyamba muti okubona nga family ye esasulirwa. Ngaife bene bintu tulikola enteekateeka y'okumaliriza okuziika then after okumala okuziika tubone liso okutyama kungani family nife bene walala kubanga Ayasi abeere mukwano gwaife abe driver ife bwe tukola naye emirimu gino. Bajja kumuziika wa tujamuzika saidi akamuli beta obulo oba saidi abulo pa akatala kentaliko idukira bulungi akali awo. Ale tuyayinza